يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала беркате долда керда хьахинна долаш дола хӀижрий шу. Къахетаме волча АллахӀа ше дикан шу долда вайна ер, беркатан шу долда, дика мел долча хӀамангахьа вай совдаргдолаш дола шу долда. Пайхамаро хӀижрат а даь, Маккара Мадинате дӀаваха ха я ер, вайна чӀоагӀа дола иманаш дагадохийташ, пайхамаро даь хӀижратаца, цун асхьабаша даьча хӀижраташца вайна дуккха дика хӀамаш дагадохийташ йола ха я ер. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن المهاجر, хӀижрат даьр, من هجر ما نهى الله عنه, Дала ма де яхаш долча хӀамах дӀаваьннар хӀижрат даьр ва шоана. Цу хӀижратан маьл пайхамара асхьабашка кхаьчандаь, тӀехьа тӀабоагӀараш а, асхьабаш а, тӀехьа баьхка табиӀинаш а, цу маьла сутара болаш боландаь, уж хьадисаш Дала хьакхийлтад пайхамарага. ХӀижрат да шоана, цу хӀижрата маьлага кхоач шоана, малав кхоачар, Дала ма де яхаш мел дола хӀама дӀа а даьккха, дикача хӀаман тӀавийрзар. Дала царех долда вай. Пайхамарга хаьтта хаьттар аьнна доагӀа, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: أي الهجرة أفضل؟ ХӀижратах дезагӀдар малагӀа да аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, элчано аьлар: أن تهجر ما كره ربك عز وجل, хьа Далла ца дезаш долаш дола хӀама Ӏа дитар да хьона аьнна. Иштта цунах да-кх адама хозагӀа долча гӀулакхага далар, адамашта юкъе хозагӀа йола оамал хьаэцар, саго ший дегӀаца йолаш йола во оамал дӀаяккхар. Из доккхагӀа дола хӀижрат лоархӀ цунна, из боккха маьлага кхоачаш дола хӀама да саг. Цу хӀижрата маӀан واسع, шортта да из, يشمل الانتقال إلى كل فضيلة وخير. Дика мел долаш долча хӀаманга хьо дӀавоалаш хилча, водар дута-дуташ, дика мел долча хӀаманга хьо дӀавалар, из хӀижрат да. بعض أهل العلم, Ӏилман цхьаболча наха йоах хӀижратах: الانتقال من الجهل إلى العلم, ца харгара харг Ӏилманга валар да из. ومن النسيان إلى الذكر, вицваларга, Даьла хьоахаверг хӀама дагадарга валар да из. ومن المعصية إلى الطاعة, Ӏаьса хиларгара Далла мутӀахьа хиларга валар да из. ومن ترك العمل إلى العمل, Ӏамал ца еш вола саг Ӏамал ярга валар да из. Иштта уж моттигаш хьабакъъяргйолаш, укх дунен чу вай йоаккхача хана чухь цу дика хӀамангахьа дӀадовла, цу хӀижратах вайна пайда эца беза вай. Иштта дикагӀа дола хӀама, керда хӀама дӀадолалуш хилча, хьаэца дикагӀа долаш долча хӀамах цхьа хӀама тахан хьоахадергдар вай вайна. وإن من كريم الأخلاق, сий долаш долча гӀулакхах долаш, сий долаш долча хӀамах долаш дола цхьа хӀама тахан вайна хьаэцаргдолаш, вайна вай дезалашта, вайна гонахьа наха, вай хьалхадоахаргдолаш, леладергдолаш цхьа хӀама хьоахадергдар вай. Из малагӀа да? صفة الحياء, эхь хетар куц сагагахьа хилар. Саг эхь хеташ хилар. ذلكم الخلق الذي, из гӀулакх да из, эхь хеташ хилар саг. تحلى به نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم, сий долаш вола вай пайхамар, шийца из гӀулакх долаш хинна долаш дола, пайхамарагахьа хинна долаш дола гӀулакх да из. وقد قال الله تعالى عنه, Дала йоах вай пайхамар хьоахавеча метте, из пайхамар веза-веза йоах, из хьоасташ йоах. Дала йоах Къуръан тӀа: وإنك لعلى خلق عظيم. Веза-воккха волча Дала йоах: хьо сий долаш дола, дезагӀа дола, доккхагӀа дола гӀулакхаш тӀа вола Мухьаммад ва хьо, яхаш, Дала Къуръан тӀа хьоахаву вай пайхамар. فعن أبي سعيد الخدري, чӀоагӀа дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: كان النبي, пайхамар вар, أشد حياء, эхь хетаргахьа кхычарна, кхыча болча нахал чӀоагӀагӀа вар из, аьнна, хьоахадаь къамаьл даьд, صلى الله عليه وسلم. Иштта цу хьадисага дӀахо йоах: فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه. Цунна ца дезаш дола хӀама бӀаргадайча, цун юхь тӀехьа кхоалора тхона из. Иззал ца дезаш долаш дола хӀаман юхь тӀехьа кхоалуш хулар из, аьнна. ومن كرم هذا الخلق عند الله تعالى. Иштта из эхь хетара гӀулакх Далла гарга сий долаш хилар. أن جعله, Дала из эхь хетар дер да, من شعب الإيمان, имана дакъах дакъа даьд из. Хьал саг эхь хеташ вале, цу сагагахьа иманах дакъа да. МаӀа саг хийла из, воккха хийла из, зӀамига хийла из, бер хийла из, кхалсаг хийла из. Эхь хеташ из вале саг, цу сагагахьа иманах дакъа доал цун. ХӀана аьлча, إذ الحياء, эхь хетар, يبعث الإنسان على فعل ما هو جميل, цу эхь хетаро фу ду сагагахьа? Хоза хӀама цу сагагахьа леладайт цо. Хоза хӀама хьадайт цо цунга. Оамал хоза хул цун, гӀулакх хоза хул цун. Массайола оагӀув хоза еш дола хӀама саг эхь хеташ хилар да. وترك كل خلق رذيل, ийша мел долаш дола, тоам боацаш мел долаш дола, дегӀагахьа товш доацаш мел долаш дола хӀама дӀадоаккх, сенна доаккх? Эхь хетаро доаккх. Хьо эхь ца хете, хьай безам бар хьаде йиш я хьога. Эхь хеташ вале, тӀаккха цу эхь хетаро дуккхача воча хӀамах лораву хьо. عن أبي هريرة дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад: الإيمان, иман, بضع وستون شعبة. Иман 70, 60 гарга дакъа да цун. والحياء شعبة من الإيمان, иманах цхьа дакъа эхь хетар да шоана, аьнна, пайхамара хьадис даьд, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الحياء, эхь хетар, والإيمان, имани, قرنا جميعا, цхьана да шиъ. Эхь хетари имани. فإذا رفع أحدهما, цу шиннех цаӀ дӀаайдача, цу шиннех цаӀ дӀадаьккхача, дӀадаьлча, رفع الآخر, шоллагӀдар дӀадоал. Хьал вай кхерадала дезаш дола хӀама да, эхь ца хета вай доале, вайгахьара иман дӀадаьнна хилар белгало я из. Дала лорадолда вай цунах. قال العلامة ابن القيم رحمه الله: خلق الحياء من أفضل الأخلاق, аьннад цо. Эхь хетара гӀулакх гӀулакхашта юкъе дезагӀа дола гӀулакх да из, аьнна. وأعظمها قدرا, боарамгахьа доккхагӀа дезагӀдар да из, وأكثرها نفعا, пайдангахьа дукхагӀа пайда бер да из. بل هو خاصة الإنسانية, къаьстта адамангахьа доагӀаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча, из эхь хетар Дала къаьстта адамна денна дакъа да из. ТӀаккха адам хилар яхар чӀоагӀа хоза сийле я-кх из Дала адамна яь. ТӀаккха эхь хетар Ӏа дӀадаьккхача, тӀаккха дуккха хьай дегӀацара эшам тӀабахьа Ӏа, дукха дика хӀама дӀадоаккх Ӏа. كان النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يحث أصحابه, ший асхьабаш сутара беш хиннав из, على التمسك بهذا الخلق العظيم. Из гӀулакх леладелаш шоай дегӀамашкахь, гӀулакх, эхь хетара гӀулакх шоайгахь хилийталаш яхаш, пайхамара ший асхьабаш сутара беш хиннав. فعن ابن عمر дийцар, رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار, ансарах волаш вола цхьан къонахчоа юххе дани пайхамар ӀотӀехваьлар. وهو يعظ أخاه في الحياء, ай цун маӀан, يعاتبه, ший вешийна бехк боахаш вар из, сов эхь хеташ ва хьо, цу эхь хетаргахьа ший вешийх бехк боахаш воаллар из, йоах. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: دعه, вита из, аьнна. فإن الحياء, эхь хетар, من الإيمان, иманах да хьона, аьнна. Хьал пайхамаро вита из, эхь хетар иманах да хьона, аьлар цо. وكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وتابعوهم, пайхамара асхьабаш, царна тӀехьа боагӀараш, يعتنون بخلق الحياء, эхь хетара гӀулакх дий, цунца теркам беш хиннаб уж. ويحثون الناس عليه, адам цу хӀаман тӀа сутара деш хиннаб уж. فعن عمر, дийцар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: من قل حياؤه, эхь хетар кӀезига хинна саг, قل ورعه, Даьлах кхерар кӀезига долаш хургва шоана из. ومن قل ورعه, Даьлах кхерар кӀезига долаш вола саг, مات قلبه, ший дог денна саг ва шоана из. وقالت عائشة, йоах, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: رأس مكارم الأخلاق, хозача гӀулакхий корта, хозача гӀулакхий корта фу ба хой шоана, йоах цо. Хозача гӀулакхий корта ба الحياء, эхь хетар. وهو, из, من أخلاق الإسلام, ислама гӀулакхех да из эхь хетар. الذي تميز به, из ислама къаьстта из хоза гӀулакх дахьаш дена хинна дола. فعن ابن عباس رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, хьоахадаьр, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: إن لكل دين, хӀара дина, خلقا, гӀулакх да шоана, وخلق الإسلام, ислама гӀулакх, الحياء, эхь хетар да шоана. Дала вайна юкъе совдоаккхалда из. إن جوانب الحياء في حياة الناس متعددة. Цу эхь хетара оагӀонаш адама дахаргахь дукха дакъаш да цун. Эхь хетара дукха дакъаш да. ووجوه التخلق بهذا الخلق الكريم متنوعة. Иштта из эхь хетар саго хьаийцача, из ший дакъаш долаш да из. ومن ذلكم, иштта цу эхь хетара дакъах цхьа дакъа хьоахадергдар вай тахан. Из малагӀа да? Эхь хетара дакъах дакъа да-кх ستر العورات عن أعين الناس, ший дегӀ барзкъа тӀадувхаргахь ший Ӏоврат саго дӀахьулдаь хилар. Наьха бӀаргех ший дегӀ саг дӀахьулдеш хилар. من الرجال, маӀа нах уж бале а, والنساء, кхалнах уж бале а, والصغار, зӀамига бараш уж бале а, والكبار, боккхий бараш бале а. والعناية به, цунца теркам лацар. Из саг эхь хеташ хилар да. وهو, из, من الشيم الحميدة, хоастаме долаш долча гӀулакхех, оамалех оамал я из. والمروءات الكريمة, сий долаш дола сага къонахчул хилар да ший лард тӀа барзкъа тӀадувхар. وقد كان الأنبياء, пайхамараш хиннаб, والصالحون, цӀена бараш хиннаб, يعتنون بهذا الباب عناية كبيرة, чӀоагӀа цу балхаца теркам беш хиннаб уж. عن أبي هريرة дийцад, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар аьнна, пайхамара аьннад из: إن موسى, Муса пайхамар, كان رجلا حييا ستيرا, эхь хеташ къонах вар из. Ший дегӀ дӀахьулдеш вола къонах вар из. لا يرى من جلده شيء استحياء منه. Ший цӀоках, дегӀах хӀама бӀарга ца дайташ, иззал ший дегӀ хьулдеш вар из. Бухаре чу дийца хьадис да, Ӏусманах бин Ӏаффан воӀах дувцаш да цӀаькха. كان من شدة حيائه, эхь хетар сов чӀоагӀа долаш, تستحي منه الملائكة الكرام, сий долаш дола малейкаш цох эхь хеташ дар аьнна. Цудухьа вай цунах масал хьаэца деза. Вай воча оамалгара дикача оамалга довла деза яхар, из хӀижрат дар деза да ма яхий вай, цу хӀаман раьза да вай. Иштта раьза хила деза саго шийна тӀадувхача барзкъана а. Саг эхь хеташ хилар Далла гарга дезагӀа дола гӀулакх да из, хоза гӀулакх да из. Къаьстта вай хьакхувш бола кегийча нахага аргдар вай: хийла кхалсаг хоза хӀама тӀаювхе хьайоагӀа, уллув воагӀаш вола маӀа саг бӀаргагу йиш йоацаш, цхьа кӀеззига тоам боацаш, лоаца пхьешилгаш долаш, Ӏовижаш бу-кх бӀаргагуш. Ламаза дӀаэтташ бу-кх бӀаргагуш, иштта куц доацаш, вай къамангахь хӀаьта товш доацаш дола барзкъаш хул. Маьждиге воагӀар ший хозагӀа дола барзкъа тӀадувха. Керта тӀа хӀама тилла, корта дӀахьулбаь деш дола ламаз дезагӀа да цун. ДӀаьха пхьеш тӀадувхаш даь ламаз дезагӀа да цун, маьл дукхагӀа ба цун. Мегаргдий яхачоа тӀакхета ца гӀерташ, дезагӀа дар, хозагӀа дар, Далла гарга сий долашагӀа дар, из хьаэца хьажа деза вай. Из хьаӀомадеш дегӀо, дегӀ-м, Мухьаммад ГӀазалечо йоах, тӀехьарча заман хинна Ӏаламнахах саг ва из: сага дегӀ бер мо хӀама я шоана, Ӏа дӀаӀомадаьр беро леладу, Ӏа дӀаӀомадаьр дегӀо леладу. Саго шийна Ӏомадича, дӀаьха пхьеш Ӏомадича, атта да цунна из. Наха юкъе дӀаводача хана керта тӀа хӀама тилла вахар атта да цунна из. Вай къаман юкъе товш йоацаш, цхьа мо цхьа лабилгаш яхаш, эсала хӀамаш, доастама хӀамаш, уж вайна юкъе хьакхашта ма яха. ТӀадувхаш дола барзкъа цхьа мо йоазолгаш долаш, гӀулакх де хьачуваьлча хийла, дика волна де хьачу ма воалий из гӀулакх де, дика вецаре хьачуваргвар боккхий нах болча. Ӏовижаш бу-кх бӀаргагуш хул. ТӀаккха ламаза дӀаэтташ букъ бӀаргагуш хул, наха юкъе хьавоагӀаш цхьа хоза гӀулакхаца дац. Вай къам чӀоагӀа хоза гӀулакх долаш хьадена да. Вай дӀабаха боккхий нах-м, уж-м овлияаш мо нах бар, царга кхачам вӀаштӀехьдаргдар, сай хӀаьта вӀаштӀехьдаргдоацаш хов сона. ТӀаккха цар леладаь хоза гӀулакхаш да вай хьаэца дезараш. Хала ца хеташ, уж хала да ца яхаш, дегӀо дӀахьо хӀама, дегӀо Ӏа хьадайте ламаз дергда, Ӏа кхоабийте марха кхоабаргда. Амма бакъда, вочар ламаз дутар яхаш ламаз дита дезац, вочар марха дутар яхаш марха дита дезац, вочар во хӀама тӀаювхар яхаш во хӀама тӀаювха езац. Дехар дергда вай, вай кегийча нахага, хоза ях вай из, човха беш яхац, маьждиге хьабахкар доккха хӀама да, таьзет хилар доккха хӀама да, хӀаьта тӀадувхаш долча барзкъангахьа эхь хеташ хила деза вай. عباد الله، تخلقوا بالحياء. Эхь хетарца гӀулакх лаца деза вай. Из эхь хетара гӀулакхаш Ӏомаде деза вай. وتعبدوا الله به. Цу эхь хетарца Далла Ӏибадат деш хила деза вай. وربوا أولادكم عليه. ХӀанз вай яхар да-кх из. Вай дезал цу эхь хетара тӀехьа кхебе беза вай. ذكورا маӀа нах бале, وإناثا кхалнах бале. صغارا кегий бале, وكبارا боккхий бале. فإن الحياء, эхь хетар. Из эхь хетар укх заман кӀезига луш латт из. Зама дӀа мел йода, эхь хетар юкъера дӀа а доалаш, хьакхашле йоалаш латт. والواجب على المسلم, бусалба сага тӀа важиб дар фуд, أن يتمسك بالشريعة المحمودة, иштта цӀена долаш дола, хоза долаш дола шариӀатаца ший никъ лацар. ويعتني بالعادات المستقيمة, адамашта юкъе нийса долаш, хоза долаш хьадаьхка дола Ӏадаташ, тхьовра вай боккхагӀчар хьа а хьекха, уж Ӏадаташ шарӀан тоам беш долаш, ислама тоам беш долаш дола Ӏадаташ да, уж Ӏадаташ лорадар. إن من أعظم الحياء, эхь хетарах чӀоагӀдар малагӀа да? الحياء من الله جل في علاه, Даьлах эхь хетар да-кх эггара чӀоагӀдар. فعن ابن مسعود дийцад, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар аьнна: استحيوا من الله عز وجل حق الحياء, эхь хета дезача беса Даьлах эхь хеталаш, аьннад цо. Даьлах эхь хетар, из хоза гӀулакхаш вай дегӀагахьа хилар да. فاستحيوا من الله تعالى بفعل ما أمركم به, Дала амар даь долаш дола хӀама хьаэцарца Даьлах эхь хета деза вайна. وترك ما نهاكم عنه, Дала ма де яха долаш дола хӀама дӀадаккхарца Даьлах эхь хета деза вайна. Из да-кх из хӀижрат. واستحيوا من الخلق, Даьла халкъанах эхь хета деза вай. Иштта вай эхь хеташ хуле, вӀашта эхь хета деза, вӀашта юкъе Даьлах эхь хета деза. Далла гарга дезагӀдараш хургда вай, дикагӀдараш хургда вай. Цхьаь хье вале а, валла саг воацаш хье цхьаь вале а, Даьлах эхь хеташ хила аьнна доагӀа. Нахах эхь хетар ше ма дий, наха юкъе волча хана эхь хеташ хила, хьай Ӏоврат гуш ца доалийташ, хьай моттиг, хьай дегӀ дӀахьулдаь волаш. Цхьаь хье виса вале а, эхь хета йоах вайга. Вайга ха яларе хьоахадергдар вай из кхы а, ламаза ха гарга йоагӀаш латт. Иштта хӀижрата вӀашта пайда эцар духьа ях вай. Иштта цхьа гӀулакха гӀулакх да вай хьаэца тоам бар. Эхь хетар хоза гӀулакх а. Вайна юкъера эхь ца хетар дӀа а доаккхаш, вай вӀаший лерхӀам беш, цу хӀижратан маьл Дала кхоачаш болба вай. Из хӀижрат даь пайхамара асхьабашка кхаьчар боккха маьл ба. Иштта боккха маьл кхаьчаб вай устаза дезалашка. Уж берригаш а цӀенах бийха-бийха арахьа дӀа а баха, дуккха замаш бӀаьшерашкахьа арахьа ха яьккхай цар. ХӀанз укх юкъа цӀа а ена вайна юкъе хьавоагӀаш ва Сайфуддин, вайна вовзаш ва, цун йиша Амалия. Из а Даьла кхеле дӀайирзай, Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Ший аьттув болчо цӀагӀа КъорӀа деша, маьл кхайкабе, сагӀа лучо сагӀа ле, вай устаза хоза хетаргдола дош да из. Дала гешт долда царех. Дала къахетам болба цох. Иштта вай мехка, нохчий мехка хоза лерхӀам ба цу нахаца цхьана. Дала из лерхӀам дӀа ма боаккхалба вайна юкъера. Таьзета, кхыдола моттиге нах тӀаболхаш а, вайцига кхоана иштта цхьан хӀамсага ворхӀлагӀа бийса эгшуьнар лорайергья аз цунна яхаш, цу нахаца лерхӀам гуш боахаш ба вай нах. Дала дика хӀама хьаде, дӀабаха товфикъ лолда. Дала цу хӀижратан маьл, во мел долаш дола хӀама дӀа а доаккхаш, дикача хӀаман тӀа а дерзаш, Дала вайга кхоачалолда из. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال عز وجل: وتعاونوا على البر والتقوى. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала Къуръан тӀа йоах: وتعاونوا, вӀаший гӀо делаш, على البر والتقوى, дикача хӀаман тӀа, Даьлах кхерара тӀа вӀаший гӀо делаш. قال النعمان بن بشير, воӀо йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар хезар шийна. ففرغت له سمعي وقلبي. Цу пайхамара къамаьл деш, цунна ладувгӀар, сай дог а цунна тӀадихьар аз. فقال, цо аьлар: المؤمنون, иман дола нах, تراحمهم ولطف بعضهم ببعض, цар вӀаший къахетам бар мишта хила деза, уж вӀаший цхьабараш цхьачарца кӀаьда-мерза хилар мишта хила деза, كجسد رجل واحد, къонахчун цхьан дегӀах тара да шоана, аьлар цо. Масала, сага мӀара лазаялаш деррига дегӀ цун сагот деш хул-кх. МоллагӀа цун дегӀаца цхьа моттиг лазаялаш, йига мел лаза дегӀ цун сагот деш, цунна уйла еш хул. Иштта ба шоана бусалба нах вӀаший къахетаме хиларгахь, кӀаьда-мерза хиларгахь шоайла. فالتعاون, вӀаший гӀо дар, بين أفراد المجتمع الواحد, цаӀ йолаш йолча бусалба наьха тоабан юкъе, уж вӀаший гӀо деш бале нагахь санна, دليل, далил да хьона из, على إيمانهم, цу наьха иман хилара. Нах бахача метте вӀаший гӀо деш уж бале, царгахь иман хилара далил да хьона. وترابطهم, вӀаший уж хоттабенна хилара далил да хьона. وبرهان, белгало я хьона из, على أخلاقهم, цар дегӀамашкахь долаш дола хозача гӀулакха белгало я хьона из. وذلك, из, مما يحبه الله ورسوله, Далла дукха дезаш, Даьла Элчанна дукха дезаш долча хӀамах хӀама да вӀаший нах гӀо деш хилар. فقد سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара хезад, عن قوم, цхьа нах хьоахабаь. Фу нах бар уж? كانوا, уж бар, إذا أصابتهم شدة, хало шоашта тӀаеча, تعاونوا, вӀаший гӀо дора цар. فأشاد صلى الله عليه وسلم بصنيعهم. Цар из хьадеш дола хӀама пайхамаро лакхдаьккхар, деза лаьрхӀар. وأثنى على فعلهم, цар балха тӀа хам беш, из дика лаьрхӀар пайхамаро. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро мишта аьлар: مبينا منزلتهم, цу наьха, наха гӀо деш бола нах, уж шоайла гӀо деш бола нах хьоахабаь, цар моттиг белгалъяьккхар пайхамаро. Мишта? هم, уж, аьлар пайхамаро, مني, сох ба, وأنا, со, منهم, цу нахах ва, аьлар цо. Уж сох ба, со царех ва, аьлар пайхамаро. Дала вӀаший гӀо дечарех долда вай. Пайхамаро аьнначарех долда вай. Ай, цун маӀан: أن أخلاقهم هذه, е вай Ӏодийца дола гӀулакхаш, أقرب إلى خلقه العظيم صلى الله عليه وسلم, пайхамара сий долаш дола гӀулакхашта гаргагӀа дола гӀулакхаш да-кх уж. فقد وصفته السيدة خديجة رضي الله عنها بقولها, ший дешаца куц даьд цу гӀулакхашта. وتعين على نوائب الحق, аьннад цо. Ай, цун маӀан: تساعد في تخفيف النوازل والحوادث التي تنزل بالناس. Уж малагӀаш ба хой шоана вӀаший гӀо деш бараш? Наха тӀадена долаш дола хӀама, царга кхаьча долаш дола, хала долаш дола хӀама дайдергахь, из наха тӀаена йолаш йола сагото дӀаяккхаргахь, из моттиг лелаеш бола нах уж ба шоана аьнна, Хадижата иштта белгалбаьхар уж. عباد الله، إن للتعاون, вай вӀаший гӀо дергахь, في المجتمع, вай тоабангахь, вайна юкъе, نتائج, цунах хьадоалаш хӀамаш да. ومنها, царех да-кх, حفظ الله تعالى وعونه, вай вӀаший гӀо деш хуле, цох хьабоалаш бола пайда малагӀа ба? Дала вайна гӀо дергда, Дала вай лорадергда. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара йоах: والله, АллахӀ, في عون العبد, ший лаьна гӀо деш ва шоана, ما كان العبد, лай мел волча хана, في عون أخيه, ший вешийна гӀо деш. لقد حثنا النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро сутара даьд вай, على رد الجميل لأهله. МоллагӀа саго дика хӀама дича, иштта цу дикача хӀаман духьал шоай низ кхоачаш дола дика хӀама делаш юха лерхӀам белаш. Мишта бергба лерхӀам? بذكر معروفهم, цар хьадеш долаш дола дика хӀама хьоахадерца. والثناء على حسن صنيعهم, цар хьабеш бола болх дика хиларца. والدعاء بالخير لهم, дика хӀама хьадеш сага дуӀан, дика дуӀа дерца. عملا بقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад: من ولي معروفا فلم يجد له خيرا إلا الثناء فقد شكره. Масала, саг наха дика деш хилча саг, цунна духьал цо дер мо дика де вӀаштӀехьадалац хьа, амма бакъда хам баьб Ӏа цунна, цо даь дика хьоахадаьд Ӏа, цо деш дола дика хӀама нахага белгалдаьккхад Ӏа, дика хӀама аьннад Ӏа, فقد شكره, цунна хам баьчарех ва-кх хьо, йоах. Ӏа дика хӀама даьд аьнна дӀаалар хам баьчарех да. Цудухьа вайна юкъе дика хӀама хьадеш болча наха деш дола дикана дуӀа де, дика хӀама хьадеча наха. Хам бе цу хӀаман, Дала совбоахалба уж. Тахан вай хьоахадаьча бесса, цу во хӀамангара дӀадоалаш дика хӀаман вай дӀа мел дахар хӀижрат да вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.